Ütü gündən gündü, qarayatçılar gündü istəyatçılar. Bugün çəpir, gündüz 2 çəs olada ehigi radiyanın onunla kür ekranın time-out sportivine birini körüstel roğut. Mikrofonga ıtaçı Nikolay Bestinap, onunla bugün min Ülülübe Kümülü Yoxtara erişiyordur Mikhail Everstap, onunla Nikolay Slepsop Aydın. De bugün bir ehigi 1 çəs ustata Dubat tuğunan kapsat yapıp, ikis çığlığa, Mususlar ikis çığlığa tıgar, öre bülge, 12 çastan Triyum Sport Warga yıgar, öre gey Sport Warga yıgar bulduğa diyeyim. Uluğun de Dubat tüylgete, bulara turar, onunla birgi toğpar, tumus tuttar, atır büt, grasmeister der büt barı kıttı yahtıra, onunla bağlağ jonu kıttı de, on yahtıra, onunla bayıl rekord onurluğtağ, ulusal bağ kihine kıttı de on yoktara. Onun balına bugün bir studiya bitigar galjetik eller. Ya bu ürdük klasta sporcumları sahaların sümer demet komandaların belem nirkin direktörü Mikhail Dmitriyevich Pakhomov onna atar bit grasmeister der. Olu ki bu kullanda varar hasta andı nakay bitere valla. Olus elbette gollah diyem de elbette gollah andı du çempiyonlara do bakkam. Gabriel Kolesov, onna Matryona Nagavitsina, onna bedere hasta kay bitirin etiyhtere. Se bastan turan Mikhail Dmitriyevich tili berebet, je tuq terehne bulara turay jonga hırdı tiqqa. Nikolay Dorobo, ütü gündən gündü saqa bitirin alıq taqtıra. Bu Nikolay Pedin kurduk Musustar 2 çıxıla tiyar, 12 çıxıdan bihige min sport, Dobat Federasiyata, onna bu Sıyaspı Triumf bihige ülehette bir bulan. Munyahtan baramıt, bu 500 kihlak seans одновременной игры с гроссмейстером Янтон учил и такна. Он ну он юну теперь я ходил мид блана тут, бо беги мероприятие вот бега сахав сериер спорт движение это сюсил игра на лах полар и не на тон рекорд лах то ходил мид. Тон беги куда дух сахав сериер дома то хвля чудер вдыхать бахтер, но тон бо беги Гроссмейстер будет Гавриил Болдун, Матрёна Болдун, Азаров Александр Гаврилевич Болдун. Он надо атын Гроссмейстер будет чуть дать. Он это гэллы анды джуну харды хам хачалар была. Тулуханды хам бапы кынан баран. Бу бейнгі дургунан бейгі анды дуга олог басы гүн өмірді бары. Он оттон ағысы Гроссмейстер бар бүйін күнгі бейха сақа жерер. Он оттон осая 12 болады. Он оттон жүгіске коробка хоқтар олеген. Ким бар он ёқтыра. Ағыз гроссмейстер онында 500 доска қаттан олар ондар бұл мұсылтыр кіскінер тәрияттіға қапеді. Сө, де бағалақтар, интерегия әбітер ол, маңында қатшақ барды, кем барды кіттен сөпті, әбітер қатшақ барды? Қатшақ оқ, кем бұл реклама бар бұдты нөмергер, әр ең заявку, заявлене берін баран, сұрыен баран, ким бағалақ кеттен сеп. Онтон положения кадан бара мастер болқын кебекен. Бәхет любитель болқын ада. Мастердер кебеттер де. Мастердер кебеттер. Сөп, онан спорт мастерге кандидат, бастықы 200 әзірет тәқтер келе қатын сөп, бұл қартын кандан көрі ғуд. Бәтчі. Бүтәген бұланы 2 тегенте 12 лақы бұл бұл әмет рюмфқа. Онын өттін 300 чек өчәсіне кеді. 300? 300 чек, ага. 12 лақы, 12 лақы дейін, да? 12 лақы. 12, 11 ғыл анарайты түгер ұтылы бұта, онын 300 кеге қытты бұта, ондық өйдіп бұт, онын әлбәқ пайай көтті көтті, 300 кегені кетті қатты қан жылылары болды. Онын бұрыға 500 кеге кәлен сөп, бір тәңгенінде, онын бәтчір бәк досқаны қаттық болы қатай. Бұ бәлір ағылаларды, оңыр жанлар әбетер бар боларды. Бұ федерация көметінен, онын бейге мен спор көметінен өтін қамуи әжәуіт, онын ұлыстар кәлелдер, ұлыстар көлді әбеметті біт, бәғатын кітті досқа ғалын демет. Та бар болуға, остол, лопос, тоқ пар инвентар барта бар болуға. Главное кәлен кіттіқтырын ады, Қас білді кітті өт учасынке бейге сертификат бере бет. Қазын кітінді дейін, өсіместі ұтыран яғды дейін, оны көйбіт өнерчілге бейге өттін бәліқ бере бұлақ бет. Наға жүге бет. Күнді істәтшілер, күнді көрәтшілер, мен ол бұн кітті алта аста ол бізде хәттетінді олар. Ромына үтікін хәттетінді олар, олен т Онна бұл нөмердері құрынынды, мен бұл нөмерінен әрі біппір тұта құрыддылар. Бұл қойынара, ағыз 9 сүлбәт өт, 7-6-10 өт, 30-9 сәтті.
Hep bir başka gün numara. İkinci numara etebin. Ağız 9, ağız 14, süz ağız 10, 9, 12. Biri bir tümü göremeye katılıyorum. Ben bana tutar bu birinin eriyemin, benim olbun, onu beyebin hurtardım. O tabi higi cekergeninden баран хортер апа онда келген миттен итен баран кеним иллен болган эми иде барып. Онда эми эми хорттарын манна спортсмендер ме келдер деп билдерсиз. Атын атын көрүнөттөн бу Домбатыра онда чыгып ота бегеттен бевит бу видеоше спортсмендер бутун билдер спортсмендер бутун эми этти бит кендер эми тыкыт табыт кендер бигер кеттилер. Окуду тренинде бит тыкыт тактыр тустук то болдун боксер болдунлар огонан таачыр болдун баракен он жоктурам то бий бебит эмени бут мини мен нүмө наа чөйөт колдон көрөм а сөп жара кабрил бу нине тух фотосессия болбут улухан де онда бу күчтүү реклама бара турар кайдагай мындыктар эң кыттар үтө күндөн күндү телевизордон көрүүчүлөр радиодон иштечүлөр ото бу улухан тарахин болары турор мосус терки күндөр башка аяга триумф спортивный комплекска бу тарахин болгон оттон бу центр спортивной подготовки триумф директору спорт министр бит этилеринен ытылдар бу сака хиригер физкультурный хамсаган сүйүс сылыгар аналлах ден анан кинилерге онна би ССП коллективлер довочуттар Улухан мақталпын білдері өт. Бұл дова сайдетгер бір Улухан қарды, онына тоқ үлі болар ден әтекпін барым. Бұл маңнық Улухан сеанс сақа әрігер кетігінші 12 ғылаққа 300 кейіға ұта жүріп бұд, сәтті болам бұд. Бұл бұл ана әте ол рекорд ұқы ғаран ден 500 кейіға ағыс болан. Берәрі жақты оқылдық рәсмейстеддар Александр Азаров, Уйбан Тақусаров, Николай Стричков, Андрей Федотов, мен, Матриона Наковицына, Наталья Шестакова, на Ксения Нахова болан. Опсай ағыс болан берек тәқпет. 500 кейден ұттың үрдағыл бұқ, онына бігіға ме ұтачыларға, рәсмейстедарға ме үрдағы ұрған болу, қаячылар әлбіқ болуқтыра, тәңіхәчілер әсселбіқ болуқтыра. Бу сеанс тамин такой дурбунан 4-ин час курдук устата бары диганыбын. Урку ол 300 кейлях сеанска хетте болан бере битер 3 час курдук болбута сеанс. То бу сеанс тогде остол алпас болутугар терехин вопростара барта ССП триумф коллектива онна атбе федерация өтеме баракамалан добат чагы буларга аңнячылар буларга бары камалан үлей жабыт 500 ке болукта тон эти заявканын болганы бар эти номердерге зоннан регистрацияланыктырын сөп антон ал регистр холора качага ден мастер кыттыны ылыр браво хох онна сааттан агатуттан чөжиттен тутулгу хок бар кытталлар кырды олор састактар да аны бар кытталлар ди сөп дробойлонан качакта ата жонда келен кытты кытын сөп онан барата бегадири китигер ыйлы бүт нөмер эп бүт нөмердер бер ватсабынан хуруй кынады хеп ватсабынан хуруйун оча түргенлик хаяп кына лыктыра нәһәл бакы ер ер болан манны тибет болар нар барда занята кутуп болар болен тута манны бу нөмерге эй ватсаптан оча эйха хаддары тух ыктыра сурок очаны эгин заявкатын ыктыра жер материона манны сеанстар кытта кытта чигине хеп онна хам элбек хаски хаскини кытта тенгәнгә укыны Hi, tekinden barakatlar. Aha, bu seans atın hama Luhan seans, men bem to seans berachivin, hogotan da berachivin, onda bu 2-12 la habu 300 grammer gami menime baratim, onda onda me bir bit seans, ol qolabra bastiga hama bilgin Luhan seansım ol 300 ke xabir bitim. Onda 2-10 la ha çurapçiga ber bitim seans. Onda xaskiyet. Qıraqta doskaga ber bitim onda. 115 доска бербитим. Тынга отак бербитим. Ага, мен бир эмел ханы мероприятиете. Мен карьера бар деп хайп.
онотон бу холовар икки улахан сеансы мен бем үдүн. Бу маннык холовар тирэхэннер солталары эннагар. Ата бу бастатан туран доват сайдытер улахан кеме диген үбүн доват хевлечлер. Доват брахнига болар. Спорт брахнига болар, массовый спорт брахнига болар диген үбүн. Кихи келен доватты кахабе бит, доват хайдах барарын көрер холовра, оло хатабат, ду ханда оня ватахту кихи холовра брахни курдук келен, оня нюрен гарсмейсер дыркатары, хаян, бағар кайян ду, тэннэхэн ду, аха, оголор холовра ланнар өссі мотивациялынықтарын хэптихэн. Оннук, он бе кыхын тургутан көрэган болла, бат, онна, кахан маннык, Агас гарсмейстер дитэнгэн аньюхуны, батта? Дэ, ханнык тэбэрах тэгэнэг аньюргэ хох булла, батта? Аннык, аха. Мэн холора карахарадтах бэна мүгдэйгэ, чурапчэгэ дэрэмнэ бэр Алисану гэлэшкэ бэдэ, Азаров, бастыгэ бэн анна кэнлэйн тэнэс бэдэм. Багар ол тэнэ хэмэйн кэдат табыта болу, лог бэхэ холохан сабуэтэ тэ кэнэгэлэрэ. Анын атын... Агас гарсмейстер кэтэрэ аньюр оголорга мэн. Эн курдугэ мэн хандыгар ого харагама ие булла, ватта? Материалдан агэнсэнэнэ тэнгэ оньятым дэн. Ага. Бу тухо бэй дэ, этэргэдэл бэй хамэй тэнгэ аннагэй булар, улхан темпэнэн баранарар, улхан курахты хэйлэр булалар, биттэн бир улхан күтүргэдэ булатыралар дэ. Онын бэлэгэн Михаил Димитриевич бэлэгэн халгы муньяхтарынан аяныр, олэгэн булана бастыгэ часпэ кэнэттэн кэнэ бэхэгэ габарилын онна материалын кэпсэ тяхбэд, олэгэн кэнэ хатылы бэрэвэд. Өссө бэлэгэн бэхэ ханык тэрэхэнэр булараторалары, онны бэлэм хайдах баратарар. Бастан турун хам улхан мероприятие бу мутустурга 13-17 жылдар болор эти первенство России среди юниоров то молодёжь турга болор эти беги Илдар Хамбетов Сергеевич Михаил Гелезович Мамишевич кытты көрсөн кептендер мана жугусу кытты кадин бу харылынлар бу 13-17 жылдар болор беги команда бут белемне хендер бастык этаптар Махачкала бутыр ыпп белемнени онтон эки Это подполана Роман Михайлович Дмитриев Кратитный Нина Бейха Тюрюнского Буда. Он от Устам Барандар, Блигин Буйс, заключительный бюджет, это автор Бейха Мия Тюрюнского Барандар. Офсет mm-hmm. он судьбал Тул Путев Клаби, Мюнкнинен, он от Бейхи Терьер Бусахайре, Болар Болан, Бейхи Сивон, спортсмены Кильдера Брабтах. Нина от Уталта Уокуду Тустова Витин. Это Белемина Хайдилдар, он от Еще и рустат, когда у театр вот этот, дядя вот трир, тюхем берет театр. Да, чуй. Так, он на одном тон был бухалер Рюбельге, Алра Бестека, Сюрбе Устергедлы, Дальний Восток чемпионата был. Никогда на одном белем не баратурор. Ол кенеттен мусустер 790 жылға тігер менде көрек алмаса менденге бейге олимпийский призер бұл Александр Николаевич Иванов Сирийский курорт дейтемей болар. Ити улухан жаңы болар. Инниган антон бияха мероприятия бе оля аппит, онтон бур шашка бит, дом аппит, мутуттар ики челатек болар бұлайды. На улысад бях улах тиви болар, ана хатурек амен ана Хапсаге Петр Алексей Бригар республика чемпионата болуға де, инни курдук курах тиви болар, улысад бахтар. Улысад бахтар, онан бардым куаттар бахтар ныңырабад, онан қасы оқ холбар кеттен е. Онтон бу Терехенге, бу терехенге этергедлы хас бидики кеттенсе. Анна профессиональный спортсмендер бол бакка, холвара бу ду бакка бетин кыган холмно септе хас бидики. Улустан декали хан сеп. Анан сол бут хабыллары хин балатча бар. Анан хаян даганы хол улустан даганы келен кетти хан сеп. Сол сабыллар дылы беге жонга удобный болун ден беге. Жонгу тереге бите келен көрдүнө ден беде. Сол сабыллар дылы ураады бут. Күрак тейлери. Сөп, онна туақты, Россия, білген, мастардығыға туақ болады, Россия чемпионаты болады, де? Уфа көрікі болады. Онна сөмелдемі команда барды, онтан болады, аны Каспийскайға көңір тұстығы Россия чемпионаты болуықта қаған болады, онна төл бақ кейбе еттен күттір, бұраптағай. Каспийскайға бәс ең 13-17 жылады болады, Улхан жоңы Россия бұйыл, онна тұн Кыргызстанга эме тутуганда болор. Быйыл экендерин теңге ордулар. Тун бийик уатта бут команда белемненедер. Хасафюрке белемненедер, Владивостокке белемненедер, Владикавказке белемненедер. Окентин билигин Сочи курок, Россия сүймөдүмү командадын кытта
он Белоруссия фильмдем хаманты икен тенгез бордун ажылдар он би вот бут Севина Бой Станислав Хабаров Никита Тютюрин Ариан так скребен югун бекеринев оннавалар вот он расадин Виктор Дахпулана билген хасыбүркө баллар ол кенттен калем баранда манна сборунда эти милденге туттан барандар подготовка уланудага куба головы булар ол тутталдар он сбор баралар ол кенттен битэк этапы да неме беги трюмфка да тап. Он да битэк он нарта кепсен би хаде Василий Егоров блин аны дуга белем на хадерди. Блин ханна бары белем тэхэшу дуп бара. А Василий Егоров бут блин эти Маракешка реляттык бастан баран жетер кэлен ханнянан о кэнэттэн Белоруссияны кэтта матчевы кэрсэм кэйян баран бейн Киргизия бар. Чолпан атава Россия сүймөрдөн бахаманатын мен белемин ажыр онда бар. О кэнэттэн кэлен баран Сочига бүтэхэ кэтап тап болар. Онтун Өзбекистанга май егер мэнэ гүнүттэн ағаландар онын уже чемпионат мира барантын кэттэх тах. Нашуга, эр тохтан бул кэнэ ажы. Би ол бут Россия чегенде андай дуга көмүскүр. Сөп онтан же Элбахки мандан мигитенде Сардан Трофимов мандан ыйыттар. Кенеттеге да Киргизия көстөр мир себе тутатыр. Сардан Трофимов бар бут билинки неме Киргизия чолпон ата бар. Кимик тренер Татьяна Юрьевна ныкытты тенге ажылдар. Бу келер неделяга понедельникке Кисловодск көтөрлөр. Окуттун Кисловодск сборундан барандар Австрияга 14 жылға, мұзыстыр 14 жылға түгер марафон ағаланынды. Марафон үйрер, ол марафон үйрен барынтын бұламы түгер, бейхі сентябрь үйгі азиатский үйгірі сүйректі құрақты етті. Бастығы олған құрақты етті. Қытайғы олар, Китайғы онды бастығы олған құрақты етті. Әрінді өт күспетті. Сүймірдемі қамантын күтті. Дәрі Де албах ки интерьер гибота хайдах барарай бу холбар 500 ки холлар де онда хеги эрги хаджанга онгутта и эбтер яха бу үлстагатту хасара кини хайдахту тоти сеанс бут альтернативный динатта олата агыс боломот ошертнын камаҗын берет олата 500 ки нигитта бары партияларга бары кыттыктак бут агыс боломот холбара бастан Кемера хлавра, кемера кентен, кемера ден бару ашыртман қама жамыт беруді. Ол ен альтернативный сеанс ден. Аттақ, әті тендік сеанска бейгі наоборот ғырхан хоус, ұстық хоус болыр. То дедіққа бейгіме бәвет тоқуй бұд, ойны бұд атын атыттардақ. Оны хлавра, хлавра мен кәдеттен келер аңнатчылар гроссмейстердер атындык юк. А, бу эн булана бу кулдардан бехелә булады. Дә бәйләрен тактикаларын баралып. Булар, оле ни те интереста, клубра те альтернативный сеанс тен бегә эшләр рам берер. А то клубра урукку сеанс тартуннан тар булака бе те улустарга, докторга, нәһәләттергә инкәрия һәҗәм сеанс берәчә бит. Ондан Чүстүк эйлах инсиансыр болачылар. Онда әтен ағарылығының көрдік 300 кейлах хамылған әлбәқ кейлах сеанс болады жұғыда. Ото бұл аңдық дұға добат аңы тұғар самай әлбәқ кейлах сеанс болырын Санкт-Петербург қорыққа 300 бұған кейлаға бұл бұда. Бұл бұда. Ол рекорды қоғыра бұдды. Ол рекорды қоғыра бұдды. Бұл бастығы тоқта бұл болары чүгі Ха ха хакам сирол тахтыр. А, тахам сирол тахтыр кенгит бу бегеттен улу домочта бутын кытта гросмисте бутын кытта кенгит утар оннан. Онтон кенеке оннан баран кефтиге де шөй булдай кылып. Кейде кына агыт гросмистери. Кей бутым ден шөй ба кенеке. Но он оларга да кефтиге де күрдүк. Онтон интерхене брахник булдай. Брахник домокка беге дома пытанды дуга хасам шөй школала хам күстәр олен беге инде дома пытнесте хайнер пытнада. Мактал Михаил Дмитриевич я хасити не багарабыт. Ол сепетнесте ул ягар. Де күндә тарасты күндә көрәчләр билген беге токта булга барабыт. 4 минутта ол кәнеттен Гаврил Колесов он на материона на Гавицина на кетте халгы кепсәт як пет. Саната тәбен Мусустар 2 күнүгәр өре бүлгә күнүс 12 частан өрегәй спорт урагайгарда 500 киләхдә
агыс гроссмейстер оньёга. Бирин токто бул. Эсте гөлү түйө күнүнөн күндү көрөчүлөр, күндү стеатчилер, эги тайм аут спортивный бирини көрөстөлөр огот. Итилак бул вакытына 32-11-16, 32-00-16 нөмерлеринен тута эриен келин, онна биги атыр бут гроссмейстер дарбытыгар Гаврил Колесовка, онна Матрёна Наговицынага итилар гытын бири хатын сөп доготтар. Ага, бастыкы ити бар. Алло. Здорово. Кантай? Багалашкате маш кревин. Сөп. Мен Матрёна Наговицына гытта байын, бүгүн покровскэ келер тана катышка деген турабын. Спорт клубулишка. Онун болду ана аха сагаерин Россия бир самыйдак. Кыгынан аны кыргыбай кыгынан тиспи катышка бун рамкалан барын уурлан турабын. Азыран Матрёна тагына гөбүй колесептен итебин. Тобеги урук кырдак бидне автобусларга мастердар барбон барбыттар севешке сеиз спорт мастеры долакка жен олус улахан курдук ханыбын билинден дукандыбын ото гроссмейстер туунан бир улактаны билдемеди иштерейби билим болочу агыз гроссмейстерден бут үчү кайдай той мердонойду токту россиянын ду онду одан эгине холобор жу гроссмейстер жен ото хамы анды жу хамы чыпчал звание болду ини улахан звание ла жону жеттон сорогун макка олок легени курдук Ыраллар хатчы дөлүү тоюу ото берел командаларынын ыраллар дуу эвесер бэад бу сахай гэрэ гөрүшмейштер гыда гытту ген. Итабын. Окморо жи гобрый коле саптыр итабын эркетте. Сэп мактал. Эки сегитини истиякка онтан петтекпет. Үтөкүннө. Итаче Николай вонна пирге тасбыттар. Усалдан таңсандаман якнат. Сэп. Я во ахалар атырдыбы доватынан ондан андык класстак доватчиктар бот бейлерин жоннорго такканнар оюнчуларга кыракча билдек ондай нигилак болар боллага же итекеле ханне ого харага чагылын мүрө болар оюнчуга онда чекейине баара бот я вопроспат кийебе Деда, андай туга онеги красмешке дене киен они уте. Инне узуну атерни. Онна во кере аңар эр жоннору кытару они уну эметер омнук бен кордуга ме жоннору кытару дуге. Иде бастыгы вапруо. Икиз вапруо. Я бүлі бәрі кере айне оңырам баран беяғыт порошуғамар гыт доватты онан үйінніктер, кенігелер, бағымдар әйті болдылар. Ұру-ұруқаттан оттан өтті қаралақ төндер ордық болдылаға дейді. Төді ғана қоттандар бұлта болдылар. Оңды, не оңды, бір үйіс болып бұруға. Ұсалдаттан төріттәк доғат тұғы бар оңыға бұл бір бұрақ бар әті. Бұрынашып Алексей Юрьевич кен. Кергеннен Александрдың Сүрдәғын әдәсіген манда ұсалданы таққандар пропагандалы рәкілер. Оны білген түгілі бейінлері дұ олық тоқта қабылыларды. Мақтап. Сөп. Де, Ермалай Скрябин үйтті де. Де, бұл международный гроссмейстерден. Дұғына. Вопростар гэдэйн махтал. Тонте международный гроссмейстер ден званяны клавра чемпионата России те андайду Европа ин чемпионаттаргар кыттан местелестеккына бастадыкына онна то доватчыларга сөтөктен бар, рейтингден бар. Клавра албак курак дейлерге кыттанын бу рейтингин сөптү бар. Болуқтағы рейтін, ден қас күріқте ая ағылылар, олған күріқте елерге. Оныттан бұл Россияға бастадықына, құлығыра местілістіқына, ғырысмейстер атын автоматым еңгер әлілер.
Онна уланаттан те Европа андай доме, онна эти тох тенес айтылар дек лавра Эржан Нурго жақталарға тус-тус падуден, лавра чемпионат тарбыт бігене барта серди мужчин, женщинден тус-тус пабуалалар. Антон сеанстарға улана арқсы оқы лавра. Сеанс каким бар кыттынсып, онна эти сеанс тугур булана калавра те тохтен иттаде калавра би бары ол 500 кега бере бидер калавра тох ким бар суруттырынсып ол суруттыры булана эти болганя бар регистрация уже галамбыта оннатан эти сеанс нигер булана эсе би тохтен күрөктүүдөк тақпыт команданын көрсөйүдөн улустардан агыс улустан төрдөн нокилах командынын эти сеанс болор күнүгөр мусустар ки күнүгөр хаса дөттүгөр ол ондук топлуктак командынын товарсты көрсөйүдөн күтүпулуктак улустардан агыс улуу төрдөн нокилахтын токуйдапыт эти болгон сылбы сорогоден улустардан албах кегелерин онна кытачылар бар болдурун төгөрдөн. Онна улунатан сеанска те оголор ен хурда албахтар билген колора колора бигине кытта оскола олары да аны хоро-хорогор тенге аңылдар колора хүкүм кайтар баттар. Билген те Дагал бар тренер бар, осколларга, токторга, улустарга добат осен хайдан айтурар. Күрөктегилер, оглор күрөктегилер боллактарына, күрөктегилер боллактарына, холобура биги хорогар ыгытар, хатан оглору кытындарар, батарар, кыгыпыт соок болгон калачы. Олен каста херинен ин хорогар күрөктеги оңоратчы бут. Онна эти тох эти тохтен айтты деген брошюра книге брошюра книге то би урукку добачтар бут бәлере урукку мастадар бут ке жаз мастадар бут ин книге орын тахарачылар то би дан айтты үттүгөр индигетин үлөйүп бит эте дейин багана бар кылыбы үлөйдүк бит материалы бен хана холобра хитте кана котто кана деп күдө уже битергенне кана бен туна хаддах оннурун туна бен албастарын туна кинеге тарыхым багаранды атоник то куйдар баалар аха аха бу аны до чемпионка та бул будем кенттен кетинчи бир хол кенттен не то куйдар келбиттер аны то куйду жабын ата надеюсь хатыру бири менен тохамит Продукт ахарын дегенлерин. Тоо жетер кас бидики азын уратты көнүр булда. Батта. Атын атынды көрөр де, уна кас интригине булда. Кине хайда холбара. Турукка кирере даганы көрөк тиги хоттуруну хайда кылынар де, кыйыны хайда уйеры де, халгы хайда кимтем стимуллары де. Барата, ага, барата кирер. Ага, физическая, психологическая подготовка ол добатыра жарыга болбатак. Антутун була кеке-ке аңардас жактар эркиден аны хатын бий токуй бу деми апатын болар. Анан оттун ха жактар кене холобура би эттүбүттен атынды кейлере болу. Аңардас бу хамай өйдөн калбыт көйү мити асанда азарап тин теннес битен ди эти холобура карап хати бастыгы улахан эти этини имбартын оюлан хурида хана холобура аны ааганнар хайылдар була жеми интерлергенлер бедрегер улналлар була аха сөп халгы эрие катын сөп отодикки 00616 отодикки 11616 телефондорунан де онна быйылгы сылгы сорук кут буланнар гыт аха тон согуру күрөк дегилер бит бигеме жерде калбактар бу март ыйтан сагалан согуру первенство россиялар болонастылар онда билген өсө улхан олор комиссия 140 такка первенство россии болуп турур онда улланата би довочтар бүтүрдө эмеси тилактык кытта жаллар медаль алалар кыргыттар бут шүйдүк ойнотулар онна тон улаттарга даана медальдар баалар
Ондатан бу музыстар ой ортотуттан сагалан командный чемпионат России булуктах, онна Европа чемпионаты булуктах, Турция алтын дит кырыктакка, онна мектары билимнен аджабыт. Сөйбе яхашыр идилер. Алло, истехайын, алло. Дұра болырын. Үте күнінен, қантан едін? Курат. Аха, үйтігін. Үйтігін. Мен үйтім, Айжан Нұра жүрбәке тұлға бейқа болыр емесе. Онын ұлдағына шашқы келерді. Хм-хм. Сөп, мақтал. Азия оғылыры, оның үн әтәр бағалақты, оғылырғы. Онын дұбаттен бір амаға. Азия оғылары аттан әйел бұ бары білербе күрдіқ әйел жүкізге көрек құлықтақ. Онына ұлан аттан қамай оғиын бүйінгі күн түрігінен аңдайды үйте аңнылар комитеттері, международный комитет, Азия оғыларын комитеттері білінгі түрігінен доғат аңнытын келдер бәкі жалдар. Доғатқа ұланы бір Сүрін бірішіне Азияттан кілетші күттар қамандағы еқтен тұраталылар. Қамай оқиын бейік өрмітер өттен Европаға ең добачы дойдөлбөк. Оты бұл Азият түгір бұлан әрі ғырақыттар балылар. Оны бұлан өтті бейі Азия федерациялардан, аңдайды добақы федерациялардан сұрық үттір бұппыт бұл добат аңнютын. Бу Азия оғылары келдерге тұғығар дейін. Оны ұлан атын бұ комитет тұғары өте ұрқаттан керер көрімбетін әмей көйлақ, құтылақ, медалі ағылар көрімбетін тұғыратан көбісті. Оны ұлан бейет тұғын бір тұрғыр сабыт. Ол оны ұлар керері болдар дейін бәбіт Әмейхайы өз қалуыра, бұ деті Азия тоған алтта ғылақтан бұ сақа әрігер болар, онына бары аңыларға барытығар доғат программаты барыты, программа керерді. Оты бұ әйіл бұлықтақ аңыларға... Кел бәтәде? Аха, келдер бәтілер, оны ұлан әттен бұ сұға ден бәвіт санабытын әтәвіт, онына әттен керектәктен тұрғыс. Хоқ, бұ әйіл болады. Әйіл болады тұрғыр сағатте. Тұрғыр сағатте. Наға шүгі ебіт. Бұтын жаңа ғылғының хеті еқетті емет әрін әбіт. Бияқы сәр елдер. Аха, істе қайын. Алло. Алло. Үте күннен. Алло, дұрауырын. Қантан әрейден? Шүрап жұттан да? Аха. Аха, үйті күн. Ере, матриона земеля бейді дұл ақты. Оно бүттің да күйістін ағысы қоқ. Математическа олимпиадаларға күйіс ол ден арабаққа бары тәне күріпті әлдір. Де, Гаврий Куэсі әхін ағыр бұл дуваққа тұғы жақтар әркесі ден арабалары болды. Ән хана ағы қадда бүті болды. Оны істерім ол. Де, интер... Ата дуваққа, дуваққа рөбіл бата қоттан бары атын тайлкеға қалабыра жақтар әркейден ембір айылқауыт атанатын бұлады. Олен қалабыра чемпионаттар бұд, тоқтар бұд, күріқтейлер бұд барыда жақтарларға, онына әржінірге ден тұспа болар. Токуй бұд атын, онынатын, әте тоқтен әрі дағаны тоқтық әтті, әте қалабыра әйер аңнютыген, қалабыра бе Доғатшыттар өлбөк күнін ақ күріқті елерге сен бір әтқам өттінің физическі дағыны біліп нәқ бұлықтақ бұд. Өлбөк күнін ақ өлбөк жастақ толкүйдір, толкүй кандидаттан кеге сылайын қалыңсап физическі өттінің. Олейін бұлан әте ғырық доғатшыттар күріқті елі бүтігірін әте сылайын әстен хатан толкүй дават болан қалыр. Түгендері бар болатшы, олығын түбігі бәуітіме үлден комитер қолауыра тоқпытын, спортивный тоқпытын қайығаты бұты қолауыра. Өй білден тұрар дұвачыққа ағы сотын бір нада, тұн физическі тоқымен бір нада дейді. Шөп, әсі бір істеққа, тұн тоқта бұл көріп. Алло, үте күнін, қантар еден? Бұл әбілікті
Бары келерин өрөгөй спорт урага ягарда 2 стигла. Анан анна агыс гарсмейстери утары 500 де добаты сүгүрө таптачылар көнкөчөктөр. Эсте гөрү үтүк өндөн күндү көрөчүлөр, күндү стегчилер, эги агыс бирге тайм аут спортивде бирине көрө истелерогут. Бехе агыс бирге ген келенгет. Беги баста была гроссмейстер дарбытыгар Матриона Наговицына онна Гаврил Колеса ыйтыгытын бере хатын сөп батчышугай түгене мечу тутман 320066 321166 номерлеринен карсоо арени хенде оттор эриддилер алло алло дарабалоро дарабо у салтан деп сини тапна сеп игори горы бешериеби же ыйтыгын жара аттан ди бо материалларга токта сити гитнене хаттыбын аны бии хаттыпсыңга келеген якты багарабын сап аны боллаганда проескетен боллаганда буртукынан урук азараптак менне келеллер атып билген булу бий бар бого болары турар сап аны кенелер кенелер көтөп бийсен баранга кенелер кенелер келе менне таасиялы турдун материалларга келенге менне келенге дасколага келенге дасколага сиянис бере атачана Çağına bulanı tuaktanı bırak. Ya senin onunla manık diyerek kağıt okudu kele ağlat onu. Tuak cihanlı gitti. Çıkı dağıtın onunla onunla da kuydan yüzmüğü var bu ağrı durur. Üyenler gel kim yıka bakarır tuak tuak kutuşup. Uluz bağlıca. Biri onunla yıldar kanmıt onunla yediğine arası ya. Onları gitti bir şey. Söp. Söp'e ama o bildiler. Aha söp. Alo dur abi. Dur abi. Kanta. Lütfen döndü bana ya. İtigin. Bana bir itigin lafın da bir yüktan. İtibirliğin 500 yönü kadar ön yokta kıt ihrenir. Ondan salgılıkta var bu yokta olar diyenle. Ben sana ekber ot üretiler kiyrek bedenine ulaştır ütübüle kendilerine du, kaydak du diyenle. Çok sanalar bağları diyen. Öste ütü kanada diyen de indiki. Kaldı. Oto var bu lan. Tuvak var. Hıvya turu bu lan. Söp, mahtal. Oto o kaydak barlarından tutuldu tak bula. Bastan barın adı bula. Batta. Kağın da gana. Ağın da düdüğünde manlık seans bula. Rekord oluqtun. Oto bu arasiye higerdi. Hemel bakka sen 300 bihan kiyilat edindi. 500 kiyilen. Elbaka ağ taqqat ağında 500 kiyilen etergirli. Ahat aradığında kadar hamle bıttı. Onun barların kitte onu yoktu da söyler hamle. Söp. Ya onna tuhutte düpsünten itler di. İndikeli kadın söp di. Tabi uluslararası elektrik bihi tehlikelerinden hacat uyut. İndik seanslara kırktıkları teriyat uyut. Kolora onun tuhutlaca. Usaldan ol düpsünüger dir bulakka kolora. Спорт алаячыта өвтер доктор энтузиасттар бәлере кайык турур соктурунда да кылабыра бу биглус бутар бияз кылабыздар кылабыра бийнелек битер келен маннык гөрсмейсиздер сеансты берин мастер класс көтөрүнден ачыгына бейтон тегелерден һәм бир бременин барына аха береме барынан согуру иң күрәк тегелер биз соккулуктарын тегелерне Гаврил вопсая хака хәрегер бу агыз Gerçekten onu diye diyor. O opsiye hakkında ya bilgin kaç gerçekten bari. O opsiye bilgin 14 gerçekten bari. 14 doktor.
Оннотон эти агыс гроссмейстер эгер хороктор убасталлар биринен атан кыттыбаттар ол курдук лаура Николай Гермогенов, Николай Гуляев курдук күстах гроссмейстердар бут эти сеанс кемер выездка гер боллар олин сатан кыттыбаттар кылбы. Сөп. Же Сибир итин лабат, антан итил бит кирехпет. Алло. Арабында. А, дараба. Кантар идин? Арабаларын бутулу келем таңарабын. Арадам. Сәп, ұйтыген? Домапы сайынна наға чүгай. Сәп. Орды қоғыларға қайыққы кейін арабында. Туқын арар, телевизерген дұу, радиоған дұу арар. Қоғыларға наға чүгай сайынна дома. Наға чүгай. Қоғыны маран ты уапсай Масаваска бул Гаврилла Матронда илер дуапты жемен айтабат. Сөп, Эсибир. Итин улыкка. Алло. Бүтөрүнүн. Дураба кантер идин? Кораптан бүтүрүп мүмкүн калышты. Итин. Итин мандык. Бу урукку тренердер Кутин Николай Николаевич первый. Кенека Гене Бурдынарова, Мария Ильична. Никитична, то есть оголору директору, Китаянчалы сонтарда. Оның бігі бұл ағын қырын білер бұлақтында бәнің оларқа. Азарова Нюрбияна, Чубурова Сардана, Карманова Лерадин, Кыргыттар күйіскі бұл Россия сүйметдімі команды түр, Киреннер, Европа, Бастаннар, Мейлгі, Менеджи білін Чубурова, 100-200-ті бұл Олар қаны кейділер бәлі бұл каникулок істіве бола алды бұл. Ені қараты қайда тарқып болу, бұны кем Мария Никитишна, білген бұл директорын сұра қайыр әті болды. Бұл кей бапыростыры етеметен, кемдер арағаты білелдері болды, кемдер білі жағыттан бұл тұқылар болды. Торин Коли Сақтағаны, Наговицына. Мақталларын. Сөп, мақтал. Қорый дұққа. Атан күйшкіндер ден бейгі сағауыз ерін доуатығар үрдәк күштәк ат болыр. Күйшкіндер әті Николай Николаевичында Мария Никитишна жекергеннері ауылары олаттары дағыны білен тренерді доуаттығы жалар. Ата бейгі күйшкін Николай Николаевичқа бәуіт материалын еккен кинес қолатын Аспыт доватчиттар болуут. Антон Агалаапыт қалаура. Тичырып чыга интернат, Эрфурганска интернат школа. Дах күстах тек добакка тох аңарбута. Гуляев Михаил Дмитриевич, директор дырын сағана, Антон Таблинданы, анна күске добакка үлі үтілді тұрар. Атты тоқтары массавас еттігер ден айттылар де, табе ете әтелді бүтін көрдік құлабыра бігі массавай тоқтары күріктегілері бір ұғытағы тұғыт, сеанстары ұлыстар құлабыра ұғыттақтарына, бігі бәлірі білдер дақтарына, тағыстақтарына бігі тоқты ден ұтары қайыр хоқ, түйек аларынан ұлыстарға Сеанс, күріқтеге, мастер-класс, көддері аты бұд. Турнирдары үйті бұд. Турнирдары үйті бұд. Қолауыра бұл сатрутаты материалына, Наговицына, бәтін дайдыты бар. Негелегер, чүріпчі мұғыдайығыр күріқтеге үйтін тұрыр, республиканскай. Онына әте оғылар, тоқтар, тренердар, терапиттер күтті бұдтыры. Республиканскай, аны қасылай аныңық. Традиционно витар колавра ини курдук курахты хилаттан ого колавра эти материалны этен хаддаде ого жамын ол сеанска Александр Азаровтын теннес прим меха токпар салгы онер баркынат то трамплин курдук болбуту болоден колавра мен эме это бям туспан айтар болокуна мен Оскола начальный класс көрінің артақпына бейіне әліптер кілін күштәк мастер әметінді күрдік сеанс бербіді. Оны бейі дәрі тігер қылауыра үкі кейгі біді. Оны ол бейдестері мен әтім. Онтан қылауыра етінді күрдік күрекі тоқтырттан тірәхіндерттен сағалаған қылауыра оға ойын бір үрдәуін үйірір, онына кынаттанар бұлайды.
Onda ite kırgıtları ıyıttılar. Hazara o nirkiyana çöpürüva sabdağına karmana o leyreden. İte biyakta hübda halbuk üşügey dovaçı toğalarda akput. Urukku da tügar bağlılar ete. İte kırgıtları bulanatan bilgin... Masterdar. Masterdar. Ondan ite olurga sitihilene hacıvıttara. Оннатан билеген эме хоруктара, эти кыркыттардан хоруктара. Билерин бары игры народов аня уттара. Мелерин лустрыттан. Тренер ине түгөр хоруктар үлле жаллар мен аны. Сөп, алгы барабыз. Опсе масса бас көбүлөр жигит тоен айттылар. Аха, тан опсе масса бас тан би ток булаге. Опсе масса би республиканская календарная бланга килер би кырык тегилер бүтүн бартын табыт колобура. Эти доктор добасы тапташылар, сәңәрәчләр һәм бер бары беләләр. Калыбыра республикага болар күректәргә ыңыравыт, калыбыра улустарттан давачыттары, күбі қуаратқа давалары, ауалары, докторы бартын. Онны уланнатын, опсай массавастын, эти калыбыра бу 500 кегіләк сеанс бұдыттан сағалан, һәм бер опсай массаваска һәм бер үлі барар бай. Сахалар атта хэмбир урут рукаттан доба таңютар хүрдақты баспыд. Оннатын ете тоқпыт ор масаваска үйлі барар дуденге етіндік ден әппет беруін. Хэмбир дәрәхінері бартын ұта хаты бұд. Дере, манда аға хатан барам, мін хатан ақ батым, материалына қаста кей бікін, аңдай дүні? Барата опсая. Опсая, ағыста кей бідім. Аға. Бир классическая программа, и китайцы ходят бир лаха, без те блицу на быстрой, и китайцы вон у султан лахаламун, он арахне хиллер балар, он и китай ночью до утра кай бидем, блицу на быстрой программа. Ага, дере Гаврил кен, раз так говорим да, а мне хорохтуха Атады құрылды бұд, атады құрылды құрылды бұд? Атан те, тоқ, опсайы, андайды қас түгілілақтер болақ, мен классическай программа олы бетер ұғынайнуға әттеді кәй бідім, андайды ға. Онна өсі бігіға білейтс тен түрген айнуы бар. Қалыбыра ағайық біреймеға айнуығын, онна 5 түгіл кәй бідім. Это было на личной крохтегелерге, он тахнан ниса хамаданын крохтегелем бар. То осынан беха довакка 100 карахтах, он 64 карахтах тен арақсыр. Қалуыра бұл матриона 2-дінче хүрбе бір хыллаққа 100 карахтаққа ола бетар андайду международный шашки ден. Андайду доватыр кейбіта. Мені ұланы 64 қарақтақ тен, ұттан бұл 64 қарақтақ тен бұл ұланы нөтчалар айбыт ауниулары, бұрыс кешлаш кеден аттанар. Оннатын те Блиц, онна Рапид тен өсі түрген қыра біремеляқ ауниулар балылар, классический ден бұл ұланы өр біремеляқ ұғындық ауниулар бұлайды. Онны ме барта тұспа арықсыр, барта официальный күрін. Қолауыра білес программа қайдақына ғембер чемпион мира ден атылағын қатылға. Онсын, аңында үйді чемпионатын күл көміз мәтәлі қас бар еңіға? Меға 12-ке, әтен ағабыдым күддің 12-ке бәм лесіней 12-ке дүгілілағы. Онна әбі өсі қамандынан әме қайылар балылар. Оны ақпаққын де. Онна тұны оғыларға ме балылар әте. Олары әме ақпаққа әте. Ұлған жаңы 12-ке төгіл болады. 12-ке төгіл ләе, ханан көрін 12-ке. 12-ке төгіл күттір де құраған. 12-ке төгіл баста бұд, Габриел көрісі. Бандық де ұлы жонлар балылар материалына болана. Ағысты бастабы дәрәрі де бұл международный ден де, сүйіз қарақтаққа де, кейі мәне кей кей бат көріңір де бастабы бұд, екетінші хүбе бір ғылаққа де, хүбе бір ғылаққа бастабы да. Сөй, ең ағатыр бұл сақаларға бастар көріңде, оны тұғы кестеліңе бәрі бұл хақаларманына сетейленілерге, материалының ағар. Мен сынавыр бұл... Сахаларға түн ғамай ғалавны бігі ұлыған үші школалы ақпытті ғаны бұн. Тренердер бұд үшіңдер бұл қолыбыра мен жарықтан мұд жарықтан мұд тренердерім Мария Кишина Николай Николаевич первый күйчкенлер. Кенлер бұл ұлыған школа, добат школата болар бұл әді. Оны тренердер бұл чүріпчіға жарықтан бұттыра, оны атытығыр институт бар.
Онно оголор йөрөнөннөр тренер болбуттара. Анан ул огол йөрөмөт оголор билен тренер ди хиҗаллар. Холовара онно курдук ул бары баннык таккан бирге таккан хеннер холовара онна биһи бу 14 гәрсмистер бар булак битти. Бары анда ду чемпионнара онна эбитер призёрдара Европа призёрдара булабыт. Онно биһи ха чугас хиҗар булак битти. Бу оголорго холовара бу маннык сеанстар болалар, эбитер тукпар республика курхтыйларга барыдыр кыттабы теханыбын анна булганы бу оголорго ми тухтара чуга сыдыр деханыбын холобра каннырарах тухка болбата согору да дуга денде аны бу бетере бу аттыгар утуру аңгунда холор уонно хоттурун барам багар 11 хиске теннехен антан дашка ям барылга чипчики болу деханыбын да бу интернетне жондо кесетте хабарым эбит тигине чаһар бу отодор хүгүндө калды доктор ди. Ону ыңгыры бутылдан келбек жер барга мактал. Ону түгүмө телефонуна катылдым. Агас 9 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
ар вони кечастан кырсыёк бүт агас гэрсмейстер утары кисе хатасып кытатын да оттар жөлдөрөй болон аны гэскэ фирге кашыёк